Organizasaun Aliansa Nasionál Luta Kontra Krime Infantisídiu Timor-Leste identifika munisípiu tolu mak risku kazu soe bebé. Sesta-feira ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, fó sai dadus trimestriál kazu soe bebé husi fulan Janeiru to'o Setembru, tinan 2024, iha salaun Fontil Caicoli, Dili. Diretór Organizasaun Aliansa Nasionál Luta Kontra Krime Soe Bebé, José Turki, informa, Aliansa rejistu kazu soe bebé tolu husi fulan Janeiru to'o Setembru tinan 2024, no kazu tolu ne'e mai husi munisípiu Bobonaro, Manufahi, inklui Dili. Nia informa bebé ne'ebé soe iha Same, Manufahi ne'e, bebé la konsege salva vida, tanba asu-han tiha iha parte liman eskerda, no iha Bobonaro, inan partu mai, buti mate bebé, depois bá soe iha mota, enkuantu iha Dili, iha parte Comoro nian, inan soe bebé iha lixu, maibé ho kondisaun di'ak hela. Sai autór ka kontribui ba kazu soe bebé ne'e, primeiru, nafatin Dili, i segundu, munisípiu Manufahi, i terseiru, munisípiu Bobonaro. Ninia prosesu ba ita-nia ne'ebé sira ne'ebé deskoñese ema, deskoñesidu soe iha Same, Manufahi, iha suku la rua ita la konsege salva vida, bebé nia parte husi eskerda nian ne'e, asu animál, asu-han husi parte liman eskerda nian. I husi Maliana mós, ita hotu akompaña, bebé depois de partus, inan moris, inan buti mate, lori bá soe iha mota. Depois komesa reta submete ba prosesu investigasaun. Iha munisípiu Dili, no iha suku Comoro, ita hotu akompaña. Bebé ne'e soe sampah, bebé nia kondisaun di'ak, agora ita salva, ita hela, nia prosesu investigasaun la'o hela. Entaun, ha'u husi prosesu tolu ne'e mak ita rejistu iha munisípiu Manufahi, tuir informasaun ita hetan, ita servisu hamutuk ho PNTL munisípiu Manufahi, inklui mós setór lokál sira, ita hetan ona nia inan. Agora daudaun iha prosesu laran, para ita bele submete ba prosesu dalan justisa nian. Aliansa hanesan organizasaun ne'ebé mak liuliu foku hanesan defeza ba iha kazu soe bebé. Ita iha rekomendasaun lubuk ida, durante ne'e ita servisu maka'as liu ba iha asuntu infantisídiu. Maibé ita haree katak durante estatístika ita-nian, kada tinan, kada trimestrál, kazu soe bebé nia persentajen sa'e nafatin. Tanba ne'e mak Aliansa hanesan órgaun sosiedade sivíl ida, permite ami atu rekomenda ba Parlamentu Nasionál, hanesan órgaun lejizlativa, para bele halo amendamentu ba ita-nia Kódigu Penál, iha artigu 142, ne'ebé mak prevalese, fó espasu ida ne'ebé mak la kesi nia an, maibé ko'alia liu ba inan-feton. Iha artigu 142 ne'e mós hateten katak, wainhira inan ne'ebé mak oho bebé depois de partus, ou Tanba ne'e organizasaun Aliansa husu ba parte igreja atu husik hela mensajen ba sarani sira, oinsá mak bele evita hahalok soe bebé inosente sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.